Memorite na yung maningal doon yun, hindi mag-gay ka. Nakasalilo nga. Nakasalilo ngayon yun, nakapaan. Bala na lang mangilala ka rin kalapati doon. Ilalanan niyo ang mayap. Yan, pegalan mi na labang kanita, tambing lang lulub kayong kulungan nyo. Naman, nung muli lang ang dening parot na rin eh. At ating baligtad na pakpak. Isang metong kalbo yan diretsa. Balo may ito kung kanino yun. Kalbo yung kunestabihan, balo naman kung kanino yan. Tekang masanteng, yun yung paro to. Kakanana, nasi, magulam niya toyo. Kakanandero ko yun eh, paulaman. Nimbak baka buntok, keraklan. Tadaya yaro buntok. O reno, pasilob no kanya rin kalapati yun. Susunga na le. Susunga na, busina na yun eh. Bulusta na la. Parang kay paitan rancho ng kay. Dito lapid. Malawit eh. Akakit yung rancho. Ako akakit kayo eh. Sa bundok. O ka na, lumbos na itan eh. Service tamo yung Mercedes-Benz. So yan. Social tambag yang ini eh. Yan, paligid. Yung poultry. Kapale, abe. Ito yung sakripisyo. Oh, lisan na lang. Ayan. Bulis mo na nga. Patarang ko na ining pinirma ng... Ay, yun may mirma ka na ini? Kasi na ribbon. Wah. Nakakit siya, ngayon niya pabos ni po, tabalay, may nyikwat kami. Isa. Atwa. Ora taray! Labis na lumal! Ay! Lumal kayo! Paano ligabok lang? Ay! Lumal na kayo! Silalabos! Try na, salapo na lang. Amo na, boss. Kaya makatipon lang. Tinggi ng waning metong. At sinabat metong ita? Adi nurut yo. Abi sa indug po. Pasensya na, boss. Wala tinalabas eh. Pag-ibigyo din eh, man. Uy, itang maputi. Kaya tayo minto. Muntaya pa yata Bulacan. Sali ang papakbong. Wow. Ah, hindi may balik na itang maputing matalino ito eh. Palupa na yun yung kabandi. Sabi ni Bandiyan na matulin nyo. Wait, anak, kinuha niyo. Galing naman yung maputing ita. Akit yung maputi. Tangulap. Wala, may isang bulan na la. Palaw ka na. Nukar niyo mo ito. Tarlak. O, itami kakawani na lang. Padang ko na yung kako. Text na kayo.